Di antara nasihat di dalam adab lawan perguruan itu, inna tabiba wal muallima kilahuma lam yansaha idza huma lam yukrama. Bahwa tabib dan guru apabila tidak dihormati keduanya, tidak akan memberikan nasihat keduanya. Jadi kalau kada dapat nasihat dokter, macam apa kita hendak baik? Di mapa hendak dapat nasihat dokter, namun dokternya kada dimuliakan. Guru demikian juga kada mau memberi nasihat, namun kita kada mau hormat dengan sini. Sedangkan agama Islam ini disebutkan dalam hadis ad-dinu an-nasihatu. Agama Islam ini nasihat. Apabila kada ada lagi yang memberi nasihat, Islam kita ini akan merosot. Uja orang bahari kalau danang mengorek akan telinga lagi, bekuang lawan tahit telinganya. Ada lagi di antara wasiat guru yang tertulis dengan tangan sidin beliau. Sampai kamati jangan ampih malajari orang. Nah, jadi apabila ada di antara kita yang dapat wasiat tertulis dari gurunya, sampai kamati jangan ampih maajar, lamun masih kawa aja bersuara lagi, tang maajar aja. Supaya jangan talanggar wasiat daripada perguruan. Walaupun kayak apa keadaan awak, mun masih kawa bapandel aja lagi, tang jangan ya ampih maajar. Apabila dapat wasiat guru tertulis. Tapi lamun guru itu kada menyuruh maajar, jangan bawani-wani membuka majelis. Apabila guru kada menyuruh maajar, jangan wani-wani membuka majelis. Sebab itu praktek belum dapat izin daripada pemerintah setempat. Guru Haji Saman Mulia sesudah garing bepander habis nangai sudah guru-guru unda datangan nang mati-mati datangan merataan sudah. Kada lawas dalam seminggu habis umur beliau. Nah, jadi kita teringat pasan-pasan dari guru-guru kita itu tadi. Apabila orang belum bujur lawan perguruannya, maka pintu bermimpi mendapat Rasulullah ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalilnya yaitu mafhum firman Allah, wa'tul buyuta min abwabiha.
Orang masuk ke rumah lewat lawangnya. Ada juga apa masuk ke rumah lewat atap maling ngarannya. Oleh sebab itu perlu benar masalah ilmu akhlak ini diperhatikan. Wa yusannu fihi aidan mujafatur rajuli aidzakari wal sabiyan bi syarti an yakuna masturan. Sunnah Nabi Muhammad SAW di dalam sujud beliau pula meranggangkan seorang laki-laki walau kan anak halus dengan syarat bahwa keadaannya bertutup. Mirfaqaihi akan dua situnya, an jambaihi dari dua lembungnya, wa batnahu dan meranggangkan parutnya, an fakhidaihi dari dua batang pahanya. Ini lamun laki-laki. Antara ini dua apa nih ngarannya siku diranggangakan daripada lembung. Diranggangakan dari lembung. Jadi kayak itu nah ini ranggang. Nah kemudian parut ini ranggang daripada batang paha. Ini waktu sujud. Waktu sujud. Jadi jangan ini dikantup mintu, jangan laki-laki. Dan parut jangan disampukakan ke batang paha nang kaya hidupan belukup. Ini perlu sembahyang serongon apalagi imam. Lamun orang jadi imam tapi kada menurut Nabi sembahyangnya habis makmumnya berataan menurut imam tadi berataan kayak itu juga. Oleh sebab itu tafaqqahu qabla an tusawwadu. Alim dulu sebelum memimpin. Mendengarkah? Mendengarkah? Alim dulu sebelum memimpin. Wa tafriqu rukbatayhi serta meranggangkan kedua lututnya waktu sujud, jangan dirapatkan. Wa yujafi fir ruku'i kadzalik aydan. Meranggangkan ia akan yang di atas itu di waktu rukuk pula seperti sujud. Ini sunnah Rasulullah SAW. Lil ittiba'i karena mutaba'ah lawan Rasulullah SAW. Illa fi raf'il batni 'anil fakhidaini fir ruku'i fabil qiyasi. Kecuali pada mengangkat atau meranggangkan parut daripada dua paha waktu ruku, itu dalilnya dikias pada waktu sujud. Ini kitab yang kita baca ini adalah menyatakan hal ehwal Rasulullah SAW. Dan setiap pekerjaan di dalam kitab yang kita baca ini ada dalil. Ini anteknya kitab yang kita baca ini.
Jadi benar-benar kada ujar hambar lagi, memang ada dalil. Apalagi kita sudah mendengar apabila orang batasawuf kada berfikih maka itu kafir zindik. Apabila berfikih kada batasawuf maka orang itu fasik. Apabila berfikih dan batasawuf orang itulah yang benar. Jadi kita membaca dua kitab, fikih dan tasawuf. Ini tujuan supaya kita tahu bagaimana zahirnya Rasulullah dan bagaimana hatinya Rasulullah SAW. Ini masalah sembahyang Rasulullah yang kita baca ini, yaitu sujudnya. Nah, adapun ihya yang sekarang kita baca bagaimana ridhonya Rasulullah SAW dengan qada dan qadarnya Allah. Jadi kita ini menuntut ilmu zahirnya Rasulullah kayak ini, batinnya kayak ini, supaya kawa mutaba'ah zahir dan batin di dalam masa-masa umur kita yang akhir-akhir ini sudah. Wa tadhummul mar'atu ayil untha walau saghiratan wa mithluha al-khuntha ba'daha ila ba'din fi ar-ruku'i was-sujudi ghairihima, dan merapatkan oleh bini-bini walaupun kan anak halus sama lawan orang banjir akan sebahagian anggotanya tadi kepada sebahagian waktu rukuknya dan sujudnya belain dari laki-laki. Kalau laki-laki seraba ranggang, bini-bini seraba rapat. Begitulah Rasulullah mengatur. Jadi kalau bini-bini waktu ruku dan sujudnya ini dirapatakan. Nah, parut lawan batang paha disampukakan. Parut lawan batang paha disampukakan. Tapi burit tetap dinaikkan ke atas. Lamun burit diandap ke atas tumit, itu ngarannya kucing beherak. Jadi ringkasnya bini-bini belajarlah praktik. Jangan teorinya aja, laki-laki pun demikian. Lamun hanya teori bukan praktik. Iya, yang seperti sudah dikisahkan. Belajar memasang kundung. Sekalinya memasang di jeriji. Kenapa jangan sudah dipasang kondom masih batianan aja bini lagi? Masang di jeriji. Nang sikongnya jar kenapa pemerintahan ajar punya KB 4 juta nukar pel KB. Sekalinya makan pel KB tetap bininya beranak juga. Takutnya orang siapa orang nang makan? Aku ajar nang laki memakan. Aku aja. Jadi demikian juga kita ini belajar hidayatul mustafid. Misalnya makharijil huruf. Ya ka fa, ya ka qaf, ya ka sin, ya ka shin, ya ka sad, ya ka qaf, ya ka dad, ya ka ghain, ya ka zal, ya ka zai, ya ka lal, ya ka jim. Itu belajar praktiknya.
Lamun teorinya aja banyak orang nang maajar hidayatul mustafid tapi inya sorong bacaan kada bagus. Sekali lagi nah, banyak orang nang maajar hidayatul mustafid inya sorong membaca huruf kada bagus. Sampai menjadi khotib, sampai menjadi imam. Sedangkan syaratnya orang menjadi khotib mesti soh menjadi imam. Syaratnya soh menjadi imam, qori, kada boleh ummi. Apabila orang ummi kada bagus bacaan jadi khotib, khutbahnya kada sah, Jumatnya pun kada sah juga. Kasihan orang semasjidan bapanas. Ini gara-gara kada mau membujurakan bacaan huruf. Sadarilah, andai kata kada jadi imam, andai kata kada jadi khotib, syaratnya membaca Quran adalah batajwid. Apabila kada batajwid membaca Quran, itu berdosa. Kalau unda kada jadi imam juga, unda kada jadi khatib juga, bareng aja bacaan. Baca Quran tuh bang, baca Fatihah itu, munnya kada bujur, berdosa juga. Jadi hidup dalam berdosa aja. Becari duit mah kan pintar benar, kada tahu halal haram. Sudah baca Quran, wajarika jaja'ud jalimin. Apa? Ada masalah macam apa orang bakal lerejar jadi khatib, mun ada aja nang kada bakal lere, lapasakan tungkat khutbah tah, serahakan lawan nang kada bakal lere. Jangan nang bakal lere itu umpat juga saudara bunyi hayat nang sautingnya bila nukai beundug aja bakal lere itu. Sudah harus sampaikan. Belajar lawan nang ahlinya. Membaca Yasin sudah dipadakan bilang mimmal qadina hada. Itu mesti bahasa kata. Sama sih aja lagi kalau bahasa kata mimmal qadina hada. Kada bahasa kata. Fala yahzunka qawluhum, bahinak dulu di situ waqaf lazim, tetap kada sing hinakan fala yahzunka qawluhum inna nahnu. Itu anu kada mau dipadai itu kada maasi. Waladdallin sudah dipadakan waladdallin dotnya hingga waladdallin. Jadi imam juga. Allahu Akbar, bar banyak baris fathah, rohnya mati lalu ditebalkan. Ini membaca Allahu Akbar. Kada mau belajar, coba belajar. Serongonan aja sembahyang tadi suruh bagus bacaan. Apalagi jadi imam, apalagi jadi imam di belakang ini banyak orang nang alim-alim, nang fasih-fasih, nang wali-wali, nang barasih-barasih di belakang banyak. Kada pemalu, kada penyupan benar. Jangan menganggaplah nang mana jadi khatib jadi imam, jangan menganggap ini madahakan nang sebenarnya supaya kita ini jadi bagus berataan. Li'annahu karena si dhammu tadi kepada babinian astaru laha wa ahwaqu lahu.
Lamun babinian itu marapatakan segala anggota yang di atas tadi itu menutup bagi inya. Dan si lalakian itu lebih baapik. Apa si anu lahu lil khunsa dan lebih baapik lahu lil khunsa. Jadi kalau babinian tadi menutup lawan inya apabila inya itu marapatakan. Nang dirapatakan ini tadi nah lawan parut ke batang paha. Lamun si khunsa itu ahwatu lebih baapik sebab si khunsa ini waktu sembahyang bisa makan babinian. Walau istamsaka hadatus salisi bidhammi falladhi yadhharu akhdhan min kalamihim wujubud dhamm. Nah ada masalah. Jika tahan hadasnya orang salisil baul dengan marapatakan anggotanya tadi, maka bermula yang nampaknya mengambil dari perkataan ulama-ulama wajib bagi orang ini marapatakan. Jadi kepada orang yang salisil baul artinya kadati isbakami, apabila dirapatakannya parut lawan batang paha tahan kamihnya kada keluar lagi wajib marapatakan itu. Apabila diranggangakan keluar kamih, apabila dirapatakan tahan wajib merapatakan. Ini kurang salisil baul ini nang kada tiis bakami. Jadi kalau ada orang tah rukuk lawan sujud marapatakan padahal laki-laki orangnya. Nah, kita periksa ya dulu. Alim kah orang itu bungul kah? Lamunnya bungul, bungul tadi pang sudah. Lamunnya alim sumbahyang marapatakan padahal mestinya laki-laki ranggang. Nah sidin penyakit salis sidin tak. Dan memang wajib lawan sidin nang kayak itu. Kita ini nang kada salis jangan nurut ke sidin. Nang kayak makan juga, guru dari misalnya makan sepiring halus, beriga sudah sidin guru dari, nah sidin ingkan sepiring halus saja sidin. Ulun misalnya makan sekenceng belum beriga, nah belum kanyang lagi ulun itu. Jadi jangan bahasa sambatan, bukan itu sekenceng jar makan banyak banget. Belum banyak lawan inya lagi, sebab parutnya itu derum. Disinilah man qalla ilmuhu kathura i'tiraduhu. Siapa aja apabila ilmunya sedikit, gawiannya katujuh ngaritik. Katujuh mengaritik, nang orang katujuh mengaritik itu nya ilmunya sedikit tuh. Nah ini misalnya, nah jadi apabila ada orang sumbahyang laki-laki marapatakan anggota nang mestinya ranggang, periksa dulu alim kah orang ngebungul kah. Amunnya alim, nah sidin salisil baul tak wajib lawan sidin kayak itu kita jangan nuruti. Ada nang marapatakan batang paha pak dirapatakan sidin itu dah waktu sidin sujud lawan rukuk rapat batang paha sidin. Mento alim orangnya kada bungul namanya bungul tuh pak. Munnya alim, nah ngapa yo? Takuni ja, kenapa pian jadi rapat maka mestinya ranggang. Unda jar sidin keluar jubur.
supaya jubur jangan keluar, bawasir jangan keluar, dirapatakan ruang murid tadi. Nah si orang nang lain jangan nurut kayak itu nang kada bajubur. Ada lagi semacam orang waktu hendak sujud lawan hendak rukuk hingga menjapai kabujur burung, mbah hendak rukuk menjapai kaburung, hendak sujud menjapai kaburung. Periksa dulu orangnya alim kabungol kah? Munnya bungol tuh pang. Lamunnya alim takuni ya kenapa dia kayak itu? Unda baburut. Jadi supaya burutnya jangan taulur banget, pingkuti dulu. Jadi artinya orang tuh ada uzur. Nah, malahan di sini hukumnya wajib marapatakan demi untuk menjaga jangan sampai kambingnya keluar. Walaupun artinya itu sudah lepas daripada sunnah Nabi. Tapi ini kan lain, orangnya ini orang salis, orang berpenyakit. Penyakitnya itu tertahan dengan cara marapatakan. Nah itu wajib marapatakan itu. Wa yusannu fis sujudi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Sunat membaca pada waktu sujud subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Lil ittiba' dalilnya karena mutaba'ah lawan Nabi. Wa aqalluhu marratan dan sekurangnya sekali. Wa aktsaruhu 11 marrah paling banyak 11. Tapi jangan lupa, nah lamun kita jadi imam 3 kali aja, jangan lebih pada 3. Nah, sebab itu makmumnya ini kada semunyaan senang berpanjang-panjang. Wa kaunuhu salatan lil imami nadhiru ma marra fi tasbihir ruku'. Dan keadaannya 3 kali bagi imam, tapi apabila makmumnya senang berpanjang-panjang sama lawan tasbih rukuk. Wa yazidul munfaridu wa imamu mahsurina radu bitatwir bisyuruti sabiqah ala 3 ila 11 marratan. Menambahi orang nang sembahyang sendirian atau imam yang makmumnya sedikit, senang pulang makmumnya ini dengan panjang imamnya, dan syaratnya seperti yang dahulu juga, yaitu jangan ada bini-bini yang balakian dari makmumnya, jangan ada abid orang, jangan ada di situ orang nang artinya sewaan, itu jangan menambah daripada 3 kali sampai 11 jangan. Kemudian apabila sendirian sembahyang, terserah hendak 11, malah tambah lagi kalau sendirian subuhun, qudusun, rabbul malaikati warruh. Tambah aja serongonan Pak. Ini paling limbahnya serongonan sembahyang kada beayat-ayatan, kada bawirit-wiritan. Limbahnya sudah jadi imam, ya Allah. Surah pertama Yasin, ayat kedua Tabarak. Doanya pulang sampai pagi. Walhasil mintu aja sudah. Nah, maksud hadis Nabi SAW, apabila kita jadi pemimpin, hendaklah mempercepat. Itu aja, ambil yang hadis Nabi yang ringkas itu aja sudah. Apabila jadi pemimpin, cepat-cepat aja habisnya. Tapi arti cepat itu jangan mengurangi dari 6 sunnah minta. Wa huwa Jibrilu, arti roh di sini Jibril, wakila ghairuhu, ada nang madahan lain. Tambah lagi lamun sendirian sembahyang,
Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhiya lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Samunya itu lil ittiba' karena mengikut Rasulullah. Wa yusannu aydan sunnat pula ijtihadul munfaridi wa imamu man marra fid du'a fi sujudihi. Bersungguh-sungguh orang yang sendirian sembahyang dan imam tapi makmumnya senang berpanjang-panjang pada membaca doa di dalam sujud. Siyama bil ma'thuri fihi, teristimewa doa-doa yang datang dari Rasulullah SAW dalam sujud. Wa huwa katsirun, dan doa di dalam sujud itu yang datang dari Nabi banyak. Li khabari Muslimin, karena hadis daripada riwayat Imam Muslim, Rasulullah SAW bersabda, aqrabu ma yakunul 'abdu min rabbih ay min rahmatihi wa lutfihi wa in'amihi alaihi wa huwa sajidun fa akthiru fihi minad du'a. Ayatan. Ujar Nabi Muhammad SAW, paling hampir keadaan hamba dari rahmat Allah dan kasih sayangnya dan nikmatnya, sedangkan hamba di waktu sujud. Oleh sebab itu pasan Nabi, banyak-banyak kamu hai umatku di dalam sujud dari membaca doa. Ini pasan Rasulullah nih. Kalau kita sembahyang serongonan, sujud terakhir panjang-panjang doanya. Amun kita jadi imam, sederhana aja, jangan panjang banget. Kalau kita si makmum, kita mengangkat ke kepala, belum lagi jar. Betunduk pulang, nang di belakang mengangkat, sudah kasih belum lagi. Jangan situ ngajin sizin sujud tirawah siapa aja. Sekali menjawab imamnya sujud namanya lamun paling uting di Indonesia. Jadi ini mantang-mantang kesanya jadi imam lebah langaran dibalik kekuasaan jadi imam sepanjang-panjang. Jangan kalau disumpahi makmum. Sebab nang berdaulat adalah si makmum. Kayak pemerintah juga nang berdaulat kan rakyat. Namun inya ma'ampihi berataan banyak kau apa-apa lagi pun turun untuk bapak. Di demonya hasil jangan berpanjang-panjang tuh bang. Ambil nang sakadar nang ada sunat-sunatnya itu. Lamun bahan hendak benar, Bismillahirrahmanirrahim, wadduha, Allahu Akbar, terlalu benar itu. Terlalu benar, subhanallah, subhanallah, subhanallah 3 kali, alhamdulillah 3 kali, Allah Akbar 3 kali, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, tinggal juga. Bulikan sudah nyawa aja. Itu limpatnya itu matinya pang tafaqahu qabla an tusawwadu. Alim dulu baru jadi pemimpin. Ngalih menyak ada alim ini ya nang rakaat pertama terbaca qul a'udzu birabbin nas dulu. Rakaat pertama qul a'udzu birabbin nas dulu dibaca. Rakaat kedua 5 Fatihah loba palingnya habis kalau ayatnya aja. Ujar si makmum baca carian aja. Ini ngalih mana urusannya. Imam tak salah sembahyang, kan ada ditagur-tagur. Kenapa aja jadi kada menagur? Kalau ketulahan jar. Nah, hatib ke imam kamunya salah tagur. Menagur akan pang secara aturan juga. Tuan hatib pian salah.
minta nang bujur kayak ini minta kadang dikuriak tipang hatip salah padinya minta pak kia bakan sin polisian walhasil tandanya para kiamat di dalam satu masjid banyak khatibnya. Ujar guru-guru kita, apabila tanda kiamat kadada nang bagusnya. Samunyaan itu jahat. Di antaranya khatib banyak. Biar khatib ada dua ikung aja tapi bujur-bujur bagus. Kada perlu 15 khatib tapi berataan bakal lerek. Wa yusannu likulli musallin at-tafriqatu biqadri shibrin bainal qadamaini wa rukbataini wal fakhidaini wa wad'ul kaffaini hadwal mankibaini lil ittiba'. Dan sunnat bagi setiap orang yang sembahyang meranggangkan sekadar sekilan inya antara dua tapak kakinya. Jadi waktu sujud sama lawan waktu berdiri, sama lawan waktu ruku i'tidal, jarak antara dua kodam nih tapak kaki, jarak antara dua tapak kaki ini sibrin, sakadar sekilan inya juga. Jadi jangan ranggang banar, jangan rapat mana. Gurun itu pengjar, kenapa aja jadi rapat? Nah, bahasa sambatan. Pokoknya kalau menurut Nabi ranggang sekilan antara dua tapak batis waktu berdiri, ruku, sujud sama. Walhasil yang dibaca ini teorinya, praktiknya lain pulang itu. Lain pulang praktiknya itu. Amun sorongan-sorongan mempraktikkan lah sapase udah. Apalagi di tagur orang gerak tujuh. Asap pas tubang udah. Nah, panan sakadar saja sakilan di antara dua kaki, warrukbatain dua lutut, wal fakhidain dua batang paha. Wawadul kaffain hadwal mankibain dan menghantarkan akan dua tapak tangannya bapintangan dua bahunya di waktu sujud. Jadi tapak tangan bapintangan dua bahu ini. Tapak tangannya di bawah, bahunya di atas, tapi dua pintangan. Jangan temara mintu jangan, tak undur mintu jangan, bamara ke dalam mintu jangan, baistim mintu jangan. Itu caranya Rasulullah SAW. Lil ittiba. Wa huwa mujtami'u azmil katifi wal adud. Arti mangkibain di sini yaitu himpunan tulang-tulang balikat dan lengan. Wudhammu asabi'il yadi dan merapatakan jari-jari tangan di waktu sujud. Wastiqbaluha dan menghadapakan ke kiblat. Minta nah. Nininya nah. Rapat hadapnya ke kiblat. Jangan ranggang minto nah. Jangan takahiga minto, jangan tadi minto. Ina. Paslon bahu pulang nah anda. Wa nashruha lil qiblah dan mahurai, arti mahurai jangan diganggam. Nih jangan diganggam, diurai minto. Hadapnya ke kiblat. Lil ittiba semuanyaan itu mengikut Rasulullah. Wa nasbul qadamain dan mencagatakan kedua tapak kakinya. Jadi dua tapak kaki itu dicagatakan gitu. Nah, dicagatakan gitu nah.
Nah, dicagepakan minto. Nah, jangan kepalanya jari yang diandap, mesti parutnya. Nah. Ini jari batis nih. Nah. Kada kawa pang memparagaakan nah. Ulun ni sakit kada kawa memparagaakan. Wa kashfuhuma dan membuka keduanya dua kodam, artinya jangan basarung kaki. Haitsu la khuffa, lamun kada memakai sepatu buat sembahyang. Wa ibrazuhuma min thawbihi, mengeluarkan akan dua kakinya dari pakaiannya. Wa tawjihu asabi'ihima lil qiblah, menghadapkan jari-jari batisnya ke kiblat. Ya jadi mintuna di anu akan mintuna. Nah jadi jarinya ini kan menghadap situ. Jangan nang bacagat mintuna, bacagat itu kan ngarannya kepala jari batis nya mintu. Nah walhasil menyano belajar tipang mantap, cuma kada kawan orang 10 nenek ya berdua minta sebuting dulu belajar seharinya. Nah punya 10 macam 10 hari tuntung mengatakannya pulang menggawi kena bangsa nang dadangar ini aja ilmu dadangaran kayak itu juga ya sudah sampai ke Tuhan sembahyang. Di mana hendak nang bermimpi berdapat Nabi, di mana hendak melihat Nabi ya qadatan menang kada cucuk lawan Nabi. Wal i'timadu ala butunihima, dan berpegang atas parut-parut keduanya. Parut keduanya artinya parut jari batis. Jangan kepala jari, parutnya. Lianna dzalika a'wanu 'alal harakah, karena yang demikian itu i'timad lebih membantu atas bergerak. Wa ablaghu fil khusyuk wa tawadhu, dan itu lebih sempurna pada khusyuk dan merendahkan diri. Jadi caranya mengandak parut jari tadi minto itu mengakibatkan khusyuk dan tawadhu di dalam hati. Coba rahasianya mengikut Nabi ini, Masya Allah, dengan cara menghantarkan parut jari berataan di waktu sujud dan menghadapkan jarinya ke kiblat. Di sini mewarisi khusyuk hati dan tawadhu. Nah, kemudian paslun fi sunanil julus, ini satu pasal pada menyatakan bagaimana Rasulullah SAW duduk di antara dua sujud. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullah wa an ba'dihim annahu qala aqlaqani syauqu ila al-Khadir alaihi salam fa sa'altu Allah ta'ala marratan an yuriyani iyyahu liyu'allimani syai'an kana ahammal asya'i alayya. Qala fara'aituhu fama ghalaba ala hammi wala himmati illa an qultu lahu ya Abul Abbas 'allimni syai'an idza qultuhu hujibtu an qulubil khaliqati falam yakun li fiha qadrun wala ya'rifuni ahadun bisalahin wala diyanatin. Diriwayatkan dari sebahagian orang arif billah bahwasanya ia berkata, telah menggelisahkan akan hatiku rindu bertemu Nabi Khadir alaihi salam untuk menanyakan masalah. Kemudian aku memohon kepada Allah Ta'ala supaya Allah mendapatkan aku dengan Nabi Khadir, untuk Nabi Khadir melajari aku nang paling penting lawan aku. Allah Ta'ala mengabulkan permintaanku, maka aku terdapat lawan Nabi Khadir. Setelah aku terdapat Nabi Khadir, maka
kadada nang aku pandar kacawali, hai Abal Abbas, lajarilah ulun sesuatu bacaan, apabila ulun membacanya niscaya makhluk tidak ada lagi nang manggaduhi lawan ulun. Sebab apabila makhluk ini manggaduhi ulun, ulun ini terganggu. Hai Nabi hadir, terganggunya ini apabila ada makhluk kadang-kadang ulun bisa sarik lawan makhluk, kadang-kadang ulun bisa tekebur dan ujub karena makhluk. Emang kalau orang kada beelang lawan kita kada jadi masalah. Kalau orang beelang kayak kita itu kadang-kadang kita sarik orang beelang itu rusak. Kadang-kadang kita itu ganal hidung pada muha, kada gampangan wopres beelang. Asa ganal tuh bang hidung. Jadi ulun ini saraba santo. Nah ulun minta doa nang supaya orang tuh jangan manggaduhi lagi lawan ulun nah. Parasa ulun apabila ada nang manggaduhi ulunnya lalu rusak aja dada. Nah apa doanya sekira orang jangan manggaduhi lawan ulun. Han orang wali-wali nang hobinya itu, nang di hatinya, nang paling disayanginya itu, nang paling disenanginya, orang itu kada tahu menahulun inya. Lamun nang supaya orang itu kenal lawan inya sealaman, lain urusan. Orang wali-wali ini mencari jalan di mapa supaya orang nih jangan kenal lawan seorang. Hai Abal Abbas, lajari ulun bacaan, apabila ulun baca terdinding diri ulun dari pandangan makhluk, maka tidak ada lagi ulun itu dipandang oleh makhluk, dan tidak ada satupun makhluk yang mengenal ulun dengan kesolihan ulun atau keagamaan ulun. Jadi supaya ulun tuh jangan terganggu-ganggu urusan ulun lawan pian ini. Itu orang aulia-aulia itu kayak itu sudah. Apabila sudah mintuha kata mau parak lagi, ipar kata mau parak lagi, kula warga kata parak lagi, jiran kata beelang lagi, sudah bini kata mau parak lagi, berjauhan juga, anak buah berjauhan juga. Disitulah nang kenyamannya. Tapi lamun sudah nang jauh-jauh itu datangan pangkat-pangkat itu datangan berataan, bah mau pikiran. Menjaga hati ini bang, nah sekira jangan ujub, jangan sombong, supaya jangan menyariki hamba Allah dan sebagainya, ngalih itu pengurusannya. Ujar Nabi hadir, lamun hendak nangka itu baca seharinya cuma sekali. Allahumma asbil alayya kathifa sitrika wa hatti alayya suradiqati hujibika waj'alni fi maqnuni ghaibika wahjubni an qulubi khalqika. Ya Allah, asbil alayya kathira sitrika. Asbil alayya, runtuhakan atau apa sih kita aneh, dipasangakan atas ulun akan tutupan pian nang kanda. Wa hatti alayya suradiqati hujbik, dan turunakan di atas badan ulun khemah daripada benteng sempian. Waj'alni fi maqnuni ghaibik, jadikanlah ulun ini di dalam persembunyian ilmu gaib engkau. Wahjubni an qulubi khalqik, dan jangan ada makhluk nang melihat akan ulun lagi. Qala, ujar
arifin tadi, summa ghaba, kemudian hilang Nabi Khadir. Falam arahu, maka kada lagi aku terdapat. Walam ashtaq ilaihi ba'da dzalik, aku pun kada hendak lagi berdapat dengan Nabi Khadir. Puas sudah. Fama ziltu aqulu hadhil kalimat fi kulli yaumin, maka aku setiap sehari semalaman ma'amalakan rutin sekali membaca kalimat itu tadi. Allahumma asbil alayya kathifa sitrik wa hutti alayya suradiqati hujbik waj'alni fi maknuni ghaibik wahjubni an qulubi khalqik. Ini doa supaya orang jangan menggaduhi kita lagi. Kita garing, ke kelaparan, ke kehausan, ke sakit perut, ke orang, ke kepala, ada digaduhi orang. Hakon lah pian. Hakon dah. Sakit parut orang kena meherani, sakit kepala mintu jua. Bini ada bisik, umanya apa sakit parut. Hanya bepaling guring nih. Gara-gara mengamalkan doa ini karena digaduhi orang lagi. Ayo, lo kada mau aja tak? Nang dicari nah supaya bersahabat datu bedok. Minta supaya bisa terbang kayak burung. Itu nang dicari supaya jogau, tahan timpas. Maka itu nang dicari. Ada gitu orang kada mencari supaya orang jangan mengharani solong lagi. Jangan menghormati solong lagi. Itu nang dicari. Jauh mana kalau tah? Antara orang wali talawan orang wala jauh mana? Barisnya kan lain sudah. فحكي أنه صار بحيث كان يستدل ويمتهن حتى كان أهل الذمة يسخرون به ويستسخرونه في الطرق يحمل الأشياء لهم لسقوطه عندهم. Lalu hasilnya doa ini tadi, jadilah sekira-kira dihinakan orang iya, sampai-sampai orang kafir mau ulu-ulu akan dia di jalanan-jalanan. Sampai beliau itu jadi sesuruhan orang-orang nang kafir karena tidak ada artinya lawan mereka. Wa kana sibyanu yal'abuna bihi, sampai kanak-kanak pulang memperolok-olok akan diri sidin gara-gara sidin mengamalkan doa tadi. Fakanat rahatuhu ruquda qalbihi wa istiqamata halihi fi dhulli wa khumuli. Maka disitulah kegembiraan hati sidin dan ketenangan hati sidin dan istiqamah sidin lawan Allah subhanahu wa ta'ala. Di dalam urang kada menggaduhi lagi lawan sidin. Jadi ada kita-kita nang orang awam ini, apabila kada diperhatikan orang, kada disayangi orang, hamok. Artinya model kananak minta perhatian uma bapaknya. Apabila uma bapaknya kada memperhatikan, hamok. Apabila diperhatikan, napa taman kananak tadi perhatikan, nya minta perhatikan, bari perhatikan napa tak? Napa tak? Nang kananak lagi ada sambatan orang napa tak? Manja. Manja. Lain manja nang bahasa orang wahini, mun bahasa orang wahini manja itu mandi jarang. Kan jauh banget kalau tak orang nang sudah dasar hendak berparak lawan Allah Ta'ala itu. Apabila orang tak ada mengheran itu inya imongnya ada kita-kita ini apabila nang cagar orang tu mahinakan lalu sarik aja mencari jalan di mapa supaya sorong ini berwibawa. Jangan ada nang mencurit ke hidung sorong mana. Lamun ada nang mencurit ke hidung kibangah belkok ujar.
Kada mau nang kaya itu nang anak baujub, basombong, macam-macam itu kada mau. Fahakadha halu awliya illahi ta'ala. Maka di dalam kehinaan situlah keadaan yang dicari-cari oleh aulia Allah Ta'ala, siapa aja walinya. Fafi amsali haula yambaghi ayyutlabu, maka seperti mereka itulah sugianya bahwa kita itu menurut. Wal maghrurun innama yatlubunahum tahtal muraqqa'at wa tayalisah. Adapun orang-orang yang tertipu, hanya saja keinginan mereka itu adalah mencari kemuliaan di hati manusia walaupun dengan pakaian bertambal-tambal dan upiah berabit-rabit, supaya orang memadahkan sidin kada tahu di dunia lagi. Padahal sebenarnya kalau pakaian bertambal itu minta sedekah. Wa fil masyhurin bainal khalqi bil ilmi wal wara wal riyasah. Dan orang nang tertipu itu nang dicarinya supaya masyhur, dikenal oleh orang banyak, minta supaya dikenal orang ini itu alim, wara dan macam-macam, berkeramat minta. Nah, ingat saja kalau nang membandang bigiti wadak 10, masaknya 11. Ya kalau bakaramat dia. Jernang bini, rondang anak, rondang cucu, napa bakaramat napa? 10 kalau, 10. Nah, coba hati masakkan jadi 11, bakaramat mendayan. Ayo, pian makan yang dibuncun itu jangan makan, palingnya hancur muha, tahi kucing. Jadian tak. Jadi itu tak ada. Yang kita ni sesal batuhan itu pangkala kita mendengar kisah-kisah ini nah. Supaya istiqomah, yaitu jangan ada lagi orang nang menggaduhi itu jalan soalnya. Supaya kau istiqomah. Wakil